¿Qué tal están los amigos de los cacharritos y la tecnología? Hoy os traigo un helicóptero, el primero del canal de este tipo, que ya tenía yo ganas. Un modelo a escala muy conocido que muchos de vosotros seguramente habéis visto en películas americanas y algún afortunado en la vida real. El helicóptero Bell 206, en este caso el del Departamento de Bomberos de Los Ángeles. Vamos a desempaquetarlo y a volar un ratito con él a ver qué impresiones nos da, pero de momento voy a adelantaros que muy buenas. Tenéis la revisión completa en mi canal principal en YouTube, os dejo toda la info en comentarios. Soy Gavetec, nos vemos prontito.